"La khaira min najwahum." Tidak ada kebajikan pada peugah-peugah geutanyoe. Nyan taduek kiban cara si pulan, kiban si pulen, kiban si nyoe, kiban si jih. Hana beureh sagai jih. Itanyoe watée taduek inoe tapeudaleh keu ureuëng jih, watée taduek ideh tapeudaleh keu ureuëng laén lom. Óh watée ideungoe haba tanyoe lé ureuëng nyang na meutamah sentimen pribadi gob, nyan hana beutôi. Nyang beutôi bagi islah bainan nas. Tailah daya taduek geutanyoe ngat na perdamaian di saat ada sengketa dalam kehidupan masyarakat muslim, umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Bék deungon bahasa geutanyoe imeupaké ureuëng laén. Makanya, "Wa may yaf'al zalika," dan barangkasoe mantong nyang peubuet-buet lhée macam nyoe, teuh, pakat ureuëng laén ilée lhée macam nyang teungoh tapeugah nyoe. Meunyoe tapeugah jai that, lhée macam nyang na dalam ayat nyan. Yang pertama, mengajak orang bersedekah. Yang kedua, amar ma'ruf nahi mungkar. Yang keulhée, yaitu mencari celah, mencari bagaimana caranya orang yang dalam sengketa supaya mendapatkan perdamaian yang baik, baik perdamaian secara pribadi ataupun kelompok-kelompok yang sedang bertikai. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang peudamé ureuëng laén. Bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang peupaké ureuëng laén. Óh watée tatem peubuet, "Wa may yaf'al zalika ibtigha'an mardatillah," karena mengharap ridha Allah, "sanu'tihi ajran 'azima." Allah neumeujanji, kon meujanji manusia, kon tameujanji sabe keudroe-droe teuh, Allah ka neumeujanji. Meunyoe buet nyang tanyoe peubuet ibtigha'an, man lhée macam nyoe tapeubuet ibtigha'an ala mardatillah, untuk tamita ridha Allah, untuk tamita restu dari Allah Sang Maha Pencipta, maka berbahagialah, Allah neupeugah, "Sanu'tihi ajran 'azima." Akan Kami berikan kepadamu sekaliannya, artinya siapa yang terlibat dalam perkara lhée macam nyoe, nyang göt that-that di sisi Allah, nyang neupeugah-peugah sabe lé Rasulullah, maka singoh uroe kiamat balasan Allah syurga Jannatun Naim, syurga Jannatul Firdaus, syurga Jannatul Ma'wa, dan syurga-syurga yang lain. Itulah tempat bagi para panitia yang mengajak orang lain dalam kebajikan, apapun kebajikan yang itu sesuai dengan kebajikan dalam aturan Allah, dalam sunnah Rasulillah. Amin. Wallahu a'lam. Sallallahu.